المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال janganlah Waba'du qala janganlah kamu melawannya kerana kamu juga akan dibinasa olehnya. Sudah begitu kan? Janganlah kamu merungut terhadap perintahnya, kerana jika kamu berbuat demikian kamu akan dihinakannya. Sudah begitu kan? Janganlah kamu lupa kepada dia, kerana jika kamu berbuat demikian kamu akan dilupainya dan dicampaknya kamu dalam kesusahan. Jangan kamu cuba meminda-minda rumahnya, kerana jika kamu berbuat demikian kamu akan dibinasakannya. Janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsu kamu semata-mata, kerana jika kamu berbuat demikian kamu akan hancur lebur dan hati kamu digelapkannya dan iman kamu akan dicabutnya dan ilmu kebatinan kamu itu akan hilang. Maka diberinya kuasa kepada syaitan, nafsu kebinatangan kamu, keluarga kamu, jiran kamu, sahabat dan rakan kamu, jin, binatang dan segala makhluknya untuk menguasai kamu dan mempengaruhi kamu. Dengan itu kamu hidup dalam dunia ini dalam kegelapan dan azab neraka akan kamu terima di akhirat kelak. Nah, kita sambung saja. Tidak perlu kepada penjelasan-penjelasan yang panjang lebar, sebab kita rasa kita semua faham sudah kan. Kita bercakap tentang syirik kemarin tidak ada kelas. Okey. Jadi nanti kita teroka lagi pelajaran pengajian kita tentang syirik, apa itu syirik dan sebagainya. Sekarang kita ambil secara umum dulu. Okey, kita sambung. Janganlah kamu lupa kepada dia. Janganlah kamu lupa kepada dia. Lupa terdabit juga di sana lalai. Jadi ajar sudah lalai. Lalai berdiri di antara hak dan batil. Jadi lalai itu berada di tengah-tengah. Kalau tidak ada yang hak, kebatilan keseluruhannya, maka istilah lalai itu tidak wujud. Demikian. Jadi semestinya kelalaian akan berlaku apabila bertembung di antara yang hak dengan yang batil. Di sana kita sendiri boleh menilai diri kita. Aku ini berada di dalam hak atau berada di dalam batil. Aku ini berada di dalam keadaan yang benar ataupun keadaan yang salah. Dan aku ini berada di posisi yang betul ataupun posisi yang salah begitu. Kan? Nah, jadi kelalaian itu berada di antara keduanya. Jadi kenapa kita bercakap dasar itu? Kerana nantinya kita akan bercakap membezakan mana yang hak, mana yang batil. Kita akan sampai di topik besarnya adalah bagaimana kau membezakan di antara yang hak dengan yang batil. Kita akan sampai di topik itu. Faham kan? Setiap kita akan belajar sampai ke situ. Jadi ukurannya ada nanti, ukurannya. Nah, kau mengukur dengan apa? Kan? Sehingga kita menjadi orang yang faham dalam hal itu. Okey? Jadi kamu orang ambil dulu asas ini. Asasnya setiap kelalaian, setiap bermunculnya kelalaian, maka di sisinya ada hak dan ada batil, ada benar dan ada salah. Nah, itu.
Jadi apabila kita sebut di sini, janganlah kamu lupa kepada dia, ai janganlah kamu lupa, ai lalai kepada dia. Ada 3 perkara yang kita jangan lupa dan jangan lalai. Dan 3 perkara ini boleh menyebabkan kita tersangkut dengan yang hak atau yang batil. Ataupun mungkin 3 perkara ini akan menyebabkan kita mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Jadi yang jelasnya terkait kita sebutkan tadi, hak dan batil. Hak dan batil itu bukan hak, hak. Bacaan ke situ bunyi betul-betul hak. Ada hak, ada batil. Tengah-tengah ini adalah lalai. Jadi kelalaian bermunculan di antara yang hak dan yang batil. Boleh mau cakap tadi. Tiga perkara tadi. Mau cakap 3 perkara tadi. Kita tengok kaedah ni macam mana nak bagi mudah. 3 perkara terkait dengan hak dan batil itu tadi. Kita turun. Sekejap lagi kita sampai. Tengok dulu. Janganlah kamu lupa kepada dia. Janganlah kamu lupa, ai lalai kepada dia. Lupa, ai lalai. Jadi kita bercakap sudah lupa, ai lalai ini terjadi di antara hak dengan yang batil. Jadi yang hak dan yang batil itu juga ada 3 perkara. Kan macam kita sebutkan tadi, Pak. Satu, hak berdiri sendiri. Itu yang boleh mau tulis tadi, kaki sakit dia kepala jadi macam lain. Kan? Yang hak berdiri sendiri, ada kalanya batil berdiri sendiri, dan yang ketiganya hak berdiri dengan batil. Kompromi di antara yang hak dengan yang batil. Itu mau tulis tadi. Okay. Satu, hak berdiri sendiri. Kedua, batil berdiri sendiri. Dan yang ketiganya adalah hak berdiri dengan batil. Ini keadaan-keadaan yang lazim. Okey. Jadi janganlah kamu lupa lalai kepada dia. Artinya ya, 2 hal. Satu, hak bercampur dengan batil. Ini bagi orang awam. Ya kan? Jadi orang awam itu hak bercampur dengan batil saja. Dia tidak mungkin bersih keseluruhannya. Tidak mungkin bersih keseluruhannya. Ya kan? Lepas sembahyang dia zikir. Zikir saja bagus saja. 10 minit lepas sembahyang, wah pula masuk kepalanya, kan? Contoh saja, tidak ada kena mengenai yang hidup maupun yang telah mati. Itu contoh saja, kan? Mira pula masuk kepalanya, kan? Siapa lagi itu? Ome pula masuk kepalanya, kan? Usin pula masuk kepalanya. Bang Jamal pula masuk kepalanya. Gitulah. Dia akan berlaku campur aduk. Kan? Nah, itu orang awam. Jadi orang yang selanjutnya kita sebut adalah orang yang pembahagian mana kita pakai ini? Pembahagian maqamat untuk kita pakai dalam hal ini. Kan? Jadi selanjutnya kalau kita berkembang kepada tawabin, maka lalai dan lupa ini akan beransur-ansur hilang daripada kita.
kan? Dia akan hilang kepada kita sehingga berdirilah kepada kita hak semata-mata. Maka berdiri hak kepada kita itu terkait dengan 3 perkara juga. Satu terkait dengan akalmu, dibilang akal yang hak. Yang kedua terkait dengan hatimu, disebut hati yang hak. Dan ketiga terkait dengan tingkah lakumu, disebut tingkah laku yang hak. Jelas kan? Jadi kita sebut hak maka di sini. Akal, hati, tingkah laku, tingkah laku yang hak. Gitu kan? Dan ketika batil ini semua rusak macam sama saja, dan yang ini pun sama saja, tapi keterkaitannya dengan 3 perkara itu. Setengah ulama mengatakan bahawa bila berada di kebatilan, yang berada di posisi batil itu akal, tingkah laku dan akal saja, hati tiada, hati tidak. Itu setengah daripada setengah pandangan ulama. Sebab hati itu sentiasa berbelah bagi sifatnya, termasuk orang-orang yang jahat sekalipun. Jadi kenapa orang yang jahat itu kemudian dia boleh sedar, kembali jadi bagus, jadi baik? Faham tak? Jawapannya kerana masih ada di hatinya hak, walaupun dia sedang berada di dalam kebatilan. Faham tak? Walaupun akalnya, ini kita belajar tentang diri kita ya, walaupun akalnya sudah hanyut di dalam kebatilan, walaupun tingkah lakunya juga sudah hanyut di dalam kebatilan, tetapi masih ada di hatinya hak. Maka di situ menjadi benih kenapa mereka boleh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sebahagian daripada pendapat, bahagian daripada pandangan para ulama kita, para ahli. Sementara yang kebanyakannya mengatakan macam di atas itu, apabila akalmu batil, maka hatimu batil. Maka apabila hatimu batil, tingkah lakumu juga akan batil. Kan? Jadi kalau hatimu batil, tingkah lakumu mukmin, tingkah lakumu hak, itu adalah nifaq, itu adalah munafiqin. Itu penjelasan ulama-ulama mutakhir. Betul kan? Ada orang yang akal batil, hatinya batil, tapi tingkah lakunya Masya Allah warak saja, tingkah laku yang hak, bagus saja. Rupa-rupanya di sana terisi nifaq, terisi kemunafikan gitu. Jadi dia baik saja dengan bangkit, bagus saja, belakang bangkit dia mabuk, dia minum tuhau sampai mabuk. Belakang bangkit dia jadi hantu, depan bangkit dia bagus, warang saja. Ayah mau solat di mana Encik? Bilang mau solat di mana? Juga bangkit. Padahal tidak solat pun kalau tidak ada bangkit. Itu berarti akalnya batil, hatinya batil, tingkah lakunya saja depan bangkit kan seperti hak. Maka itu bilang nifaq. Kenapa dia bertingkah laku begitu? Kenapa? Sebab dia mau minta anak bangkil, memurat anak bangkil, tahu tak? Dia memurat anak bangkil, jadi dia memurat bangkil dulu. Gitu. Anak bangkil dengan Mira Idora ada 11 orang. Faham tak contoh? Itu contoh saja, tidak ada kena-mengena dengan hidup maupun telah mati. Jadi jangan kita begitu. Allah Maha tahu kan. Jadi yang kita mau apa? Yang kita mau hak. Akal kita berada di posisi yang hak pada bila-bila masa pun. Hati kita berada di posisi yang hak pada bila-bila masa pun. Tingkah laku kita berada di posisi yang hak pada bila-bila masa pun. Nah, macam mana mau sampai ke situ? Kita jangan lupa, jangan lalai kepada dia. Kan? Jangan lupa, jangan lalai. Jadi apa maksud jangan lupa, jangan lalai?
Lupa lalai ini terkait dengan lawannya adalah ingat. Gitu kan? Lupa lalai terkait dengan perkataan lawannya adalah ingat. Jadi selalu ingati dia. Nah, bagaimana selalu mengingati dia? Bagaimana selalu kita mengingati Allah Subhanahu wa taala? Ya, Allah Subhanahu wa taala sendiri mengajar kita di dalam Al-Qur'an, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta sampai habis ayat. Nah, Allah bilang apa? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman. Mereka-mereka yang mengingati Allah dalam keadaan berdiri. Sebagian ulama menafsirkan berdiri itu salat. Sebagian ulama menafsirkan berdiri itu satu keadaan engkau berdiri, tidak semestinya salat. Kau menoreh getah pun kau berdiri kan? Kau cop kelapa sawit pun kau berdiri juga kan? Nah, itu keadaan berdiri juga. Tidak semestinya salat. Nah, dalam keadaan kau mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh sebab itu kita lebih cenderung kepada tasawuf, terjemahan tasawuf. Imam As-Sawi rahimahullah ta'ala menterjemahkan mengingati itu dengan menghubungkan diri kepada Allah SWT. Nah, babit di sana. Perkataan mengingati itu menurut Imam As-Sawi dalam tafsir Jalalain As-Sawi mengatakan mengingati itu adalah menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita menghubungkan diri dengan Allah SWT? Qiyaman, dalam keadaan berdiri, wa qu'udan, dalam keadaan duduk, wa ala junubihim, dalam keadaan berbaring sekalipun. No, ada tiga cara pada situ, tiga tingkah laku. Berdiri, duduk, maupun kita berbaring. Boleh saja kita mengingat Allah SWT. Atau kalau ketiga-tiganya itu mungkin tidak ada, wa yatafakkarun. Itu isunya. Wa yatafakkarun, dan kita berfikir. Jadi berfikir menggunakan akal, berarti akal kita juga boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, berfikir. Berfikir, jadi didatangkan dengan berfikir tentang apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada 7 petala langit dan 7 petala bumi. Jadi berfikir. Kata kuncinya adalah berfikir tentang apa yang diciptakan oleh Allah. Jadi berfikir itu sendiri nantinya menghubungkan kita dengan Allah kan. Nah, jadi sebab itu para ulama, misalnya As-Sawi, Imam As-Sawi memaknakannya dengan menghubungkan diri kita dengan Allah SWT. Itu makna mengingati. Mengingat. Lawan daripada lalai dan lupa. Jadi kalau ayatnya, janganlah kamu lupa lalai kepada dia, intinya hendaklah kamu mengingati dia. Nah, mengingat itu, yaitu menghubungkan dirimu dengan dia. Jadi kita lalai saja hubungkan diri kita dengan dia. Begitu kan? Dan Allah Subhanahu wa taala Maha Rahman, Maha Rahim yang membantu kita. Lalai saja subuh, lalai saja zuhur, lalai saja asar, lalai saja maghrib, lalai saja isya. Nah, kalau tidak dengan sebab itu kita lalai saja makil kan? Tidur syok. Nombor 1 tidur syok. Nombor 2 lepas makan Maggi kau tidur lagi syok. Tahu? Boleh cerita saja bahawa tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Ini lalai saja kita kan makin. Allah SWT peringatkan kita. Anjung mau tidur terus saja. Tiba-tiba Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rantau azan bah. Dia pun aduh. Dia bangun juga. Rantau bising. Mula-mula begitu bah. Tapi akhirnya menjadi seorang yang terbaik, super, kan? Gitu. Sekarang kau tidak akan kebut lagi kan, Jom? Azan saya kau bangun sudah. Kau yang azan bah kadang-kadang kan? Masya Allah.
Subhanallah, alhamdulillah. Okey. Jadi faham sudah makna lalai tadi? Lawannya mengingat. Mengingat ya. Lawan daripada makna lupa dan lalai apa? Mengingat. Mengingat itu apa? Menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kau pegang sampai bila-bila. Itu makna yang paling sharih, paling jelas dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Ha? Jadi bila sebut menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala tertentu dengan 3 perkara itu kan. Akalmu, hatimu dan tingkah lakumu. Okey. Kerana jika kamu berbuat demikian, buat apa? Lupa ai lalai. Berbuat demikian dhabitnya lupa ai lalai. Kerana jika kamu berbuat demikian, lupa ai lalai, ai lupa dan lalai, begitu bahasanya. Kamu akan dilupainya. Kamu akan dilupainya Allah. Kamu akan dilupainya, nya di situ muraji'un ila Allah. Kamu akan dilupainya, masya-Allah, Allah melupai kita. Pada sisi orang-orang yang beriman, pada sisi orang-orang yang berilmu, pada sisi orang-orang yang saleh, Allah melupakan kita adalah sesuatu yang sangat ditakuti dan dibimbangi. Faham tak? Jadi kalau kamu sekarang tidak ada rasa takut, tidak ada rasa bimbang dengan Allah melupai kita, nah jawapannya kamu tidak saleh. Faham tak? Kamu cuma mat saleh saja. Kalau dalam hatimu tidak, kalau kamu tidak rasa takut, tidak rasa bimbang, dilupai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hakikatnya kita tidak saleh. Kerana dikatakan bahawa orang yang bertakwa, beriman dan beramal saleh itu semestinya mereka takut Allah melupai mereka. Itu disebutkan oleh seluruh ulama, sepakat tentang ini ilmu jiwa. Kita bercakap tentang jiwa kan. Berarti antara kebimbangan seseorang yang saleh, kita sebut saleh saja pada keseluruhannya, orang-orang yang saleh, salihah, antara kebimbangannya ialah takut Allah melupainya. Itu. Jadi kalau kita tidak ada kebimbangan itu, berarti kita belum saleh, belum salihah. Kita cap ayam saja. Cap ayam pun bagus sudah, takut cap tai ayam saja. Itu yang kita bimbang kan. Kita rasa macam cap ayam, rupanya cap tai ayam saja. Adik boleh faham tak adik? Ustaz cakap boleh faham? Boleh? Okey, boleh. Adik nak mengaji dengan kita, kakak nak mengaji dengan kita, tak apalah. Okey. Kerana jika kamu berbuat demikian, ai lupa dan lalai, kamu akan dilupainya. Jadi tidak perlu penjelasan yang panjang pada situ kan. Kamu akan dilupainya dan dicampaknya. Jadi bukan fa, bukan huruf fa ya, qaf, huruf qaf tambah titik. Dan dicampaknya ai dibuang. Jadi perkataan campak itu lebih buruk. Bukan buang saja, mungkin dia baling, mungkin dia humban. Dengan kekasaran itu digunakan campak. Dibuang secara kasar, begitu dhabit. Kamu akan dilupainya dan dicampaknya kamu dalam kesusahan. Allah campakkan kita dalam kesusahan. Jadi susah saja kita. Akal susah, hati susah. Bukan susah hati, hati susah. Dari hati susah itu baru jadi susah hati. Akal susah, hati susah, tingkah laku pun susah, itu susah, ini susah, mau menikah pun susah. Orang menikah senang saja, dia mau menikah susah. Duit ada 300, 600, tidak boleh menikah lagi.
Masalah macam-macam. Okey. Jadi Allah SWT. Kita faham sudah kan, yang sebenarnya kesusahan yang sedang terjadi kepada siapapun adalah kerana Allah menyusahkan dia. Allah sengaja, Allah cuba. Sebenarnya dia menyusahkan diri dia sendiri kerana hubungannya tidak bagus dengan Allah SWT. Itu fahaman kita kan? Itu yang kita telah belajar sudah. Jadi kesusahan apapun di atas muka dunia ini adalah kerana kita sendiri, adalah kerana dosa-dosa kita, adalah kerana hubungan yang tidak bagusnya kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau kita melihat itu, jadi sama saja di sini. Kamu akan dilupainya sesuai dengan lupa dan lalai kita, begitu kan? Dan dicampaknya kamu, dibuangnya kamu dalam kesusahan. Boleh saja dengan makna dibiarkan kamu dalam kesusahan. Karena kesusahan itu adalah, satu sisi kita bilang ujian, dan satu sisi yang lain Allah membiarkan kita dalam ujian itu. Sekejap okey, sekejap tidak okey. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, kita tidak ada kekuatan untuk menghadapi ujian. Hari ini Allah kasih sakit kaki pun tidak tahan juga. Sakit kaki sikit saja. Jangan kamu coba meminda-minda rumahnya. Nah, ini yang penting. Jangan kamu coba meminda-minda rumahnya. Apa rumahnya? Siapa tahu? Rumah Allah. Rumahnya di situ rumah Allah. Jadi jangan kamu coba meminda-minda. Meminda-minda itu menukar-nukar, begitu kan? Rumahnya. Istilah tasawuf ini. Hati itu baitullah lil insan. Itu ada hadis tentang itu kan, nanti kita sampai Bapak. Rumah Allah dalam diri manusia. Jadi kita jangan faham rumah Allah itu macam rumah manusia. Maha suci Allah daripada sifat-sifat makhluk kan. Cuma hati kita itu adalah tempat diisi dengan kebesaran dan keagungan Allah. Itu maksudnya. Bukan boleh diisi dengan lain. Mira idora tidak boleh diisi di sini. Di sini saja bangkit. Sini saja. Faham tak? Jadi kalau kau masukkan mira idora sampai ke sini, dari sini sampai ke sini, walaupun sakitnya tu di sini nanti, tapi kau tidak boleh bertindak apa-apa, kau tahu tak? Sebab kau masukkan dia dalam hati kau. Kan? Kau memarah dia tidak jadi bah. Tidak jadi memarah. Kan? Dia mengamuk macam-macam dia bikin bah. Kau mau cerai dia pun tidak boleh bah. Kan? Akhirnya dia bilang, kau duduk situ, kau pun duduk. Kan? Dia, aku mau makan bah. Kau masak sendiri, makin kau pun pergi masak. Kau menjadi begitu. Kenapa? Karena kau masukkan dia di dalam hatimu. Walaupun kita sekarang cakap begitu kan, kau berada di dalam hatiku, bukan di sini saja. Gitu kan? Apalagi cakap dengan orang perempuan. Itu tak marif. Kita tanya saja, tidak ada kena-mengenang yang hidup maupun telah mati. Drama yang akan berlaku di antara orang yang nak menikah ni macam mana kau tahu? Kalau betul sila sahkan. Sayang awak. Ayat. Sayang awak. Nanti yang kita cakap ni tanya, sayang tu berapa persen? Kan? Ataupun sayang di mana? Betul tak Mari? Sembangnya macam tu ya, betul tak? Walik lalu dulu pada hampa ni. Tahu semua ayatnya macam mana. Macam Haji lebih kurang macam tu lah Haji. Kan? Ayatnya macam mana, ayat nak mengoratnya macam mana, ayat nak kilas nak belahnya macam mana, muat tahu lah. Sampai last sekali dia tak boleh nak belah lah. Hak selepas-lepas dia belah semua. Tengok nampak serius sikit dia ayat-ayat caw lari. Serius ayat lari.
kan? Yang ni dia sangkut sebab dia simpan di sini. Faham tak? Dia tak boleh lari lagi. Faham? Dia ayat begini, kawan tu keluar ayat begini. Kawan dia keluar ayat kursi, kawan tu keluar ayat meja. Faham tak? Dia keluar ayat meja, kawan tu keluar ayat apa pula. Dia tak boleh lari. Itu psikologi. Ha? Jadi kita bisa jadi antara kamu orang siapa yang sedang bercinta, siapa yang teringin mau bercinta tapi tidak boleh. Boleh belajar psikologi, belajar tengok wajah dari tahu. Sila mau bercinta tapi dia tidak ada hero. Tapi Jamal Pak Tongkol kan ada kan? Kau tidak suka Jamal Pak Tongkol kan? Masya Allah, Bang Jamal itu orang soleh, bang. Orang soleh, bang. Hah? Buang sudah? Okey. Jangan kamu coba memindah-mindah rumahnya. Apa maksud memindah-mindah di sini? Kau bukan mengisi dia, kebesarannya, keagungannya. Sebaliknya kau isi dengan selain daripada dia dalam hatimu. Nah, itu memindah-mindah. Kan? Kau tidak mengisi kebesarannya, kau tidak mengisi keagungannya. Kau tidak mengisi 3 perkara kita bilang di sana. Jalal, Jamal dan Kamal. Itu sepatutnya kau isi di dalam hati. Nah, sama saja. Itu kita cerita tentang orang perempuan. Orang laki-laki pun sama saja. Itu yang perlu kau isi di dalam hati. Baru nantinya kau tidak menjadi hamba kepada dunia. Ya? Kalau kau tidak mengisi apa yang namanya Jamal, Jalal, Jamal dan Kamal, nantinya kau menjadi hamba dunia saja. Bukan menjadi hamba Allah, jadi hamba dunia. Terlibat dengan sesuatu yang Allah tidak suruh. Dan ini memberatkan hidup kita. Hidup jadi berat, hidup jadi susah. Hidup jadi payah. Itu tidak kena, ini tidak kena, itu tidak boleh, ini tidak boleh, macam-macam terjadi. Faham kan? Okey. Jangan kamu coba memindah-mindah rumahnya, kerana jika kamu berbuat demikian, kamu akan dibinasakan. Allah, Masya Allah. Jika kita memindah-mindah rumah, artinya yang kita sebut tadi, kita tidak memasukkan kebesarannya dalam hati kita. Kita memasukkan kebesaran makhluk, kebesaran benda, kebesaran itu, kebesaran ini yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kamu akan dibinasakan. Betul. Nah, perhatikan saja, muhasabah saja. Berapa ramai orang yang binasa mereka, binasa. Kami boleh 50 tahun lebih sudah, haji 60 tahun. Kami sudah perhati bagaimana orang yang binasa. Kami nampak juga orang yang binasa itu bagaimana. Macam mana yang dikatakan orang binasa. Kami lihat semua. Kami faham maksud orang yang binasa itu. Sampai penghujungnya dia tidak dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai ke penghujungnya. Penghujungnya adalah kematian. Sampai ke penghujungnya mereka berada di dalam keadaan-keadaan yang lahu, keadaan-keadaan yang sia-sia. Adakah orang begitu? Kenapa tidak ada karaoke? Sebab karaoke tepi jalan itu sebab PKP saja. Kalau tidak, penuh dengan paci-paci, atu-atu. Kenapa? Itu Pak. Penuh dengan perkara sia-sia walaupun mau mati sudah. Kan? Apa hal bergaduh kan? Nanti je. Apa hal? Oh, bapa tak ambil. Tak apa sini. Adam. Sekali lagi
Tak usah susah hati. Bapa tak ambil, redha. Terima kasih. Alhamdulillah. Cakap macam tu. Nah? Okey. Bapa sibuk itu. Okey. Kamu akan dibinasakannya, insya-Allah. Ini sesuatu yang kita perlu simpan bak kalimat ini. Sesuatu yang sangat ditakuti. Ini orang-orang ni kalau kita tak stop dia lagi dia stop sendiri. Boleh memikirkan. Jadi boleh fikir apa yang dimaksudkan dengan dibinasakannya. Jadi secara mudah dibinasakannya ialah dengan Allah mencabut hubungan rasa di antara kita dengan dia. Perkataan ini ditulis oleh Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala dalam kitab Hikam. Boleh tidak ingat hikmah yang keberapa, tetapi yang disebut oleh Imam Ibnu Athaillah Iskandari, salah satu kebinasaan bagi hamba ialah Allah cabut daripada kita rasa mau berhubungan dengannya. Itu salah satu kebinasaan. Nah, ini mungkin menunjukkan makna Allah cabut daripada kita rasa mau berhubungan dengan Allah. Faham tak? Maka kita nanti rasa mau berhubungan dengan dunia, mau berhubungan dengan kereta, mau berhubungan dengan motor, mau berhubungan dengan awek sana awek sini, mau berhubungan dengan itu dengan ini, macam-macam hal. Itu yang terjadi, kan? Kita lupa dan lalai langsung daripada berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampai hanyut saja kita. Dan sudah tentu apabila kita tidak berhubungan dengan Allah, yang kita berhubungan ganti kepada Allah nantinya sesuatu yang membawa kita kepada kemudaratan. Kan? Berhubungan dengan banyak awek, syuk saja sampai kita lalai dengan Allah. Akhirnya awek-awek ini bawa kau jadi sesat semuanya. Betul. Kan syuk saja sesat kita. Kan? Jangan kembali kepada Allah SWT. Hati kita adalah untuk Allah. Allah bilang begitu, Pak. Tidak kami jadikan di dalam dada manusia itu dua hati. Ya. Kita punya ayat yang kita jumpa itu hari mana ni? Wala taj'alna fil qalbayna fi jawfi. Itu punya ayat. Tidak kami jadikan di dalam rongga manusia itu dua hati. Itu bunyi Quran kan? Ma ja'alallah li rajulin fil qalbayna fi jawfi. Ma ja'alallah, dia pakai ma tu lupa. Ma ja'alallah, tidaklah Allah menjadikan bagi seseorang itu, rajulin itu gambaran kepada orang, seorang itu di dalam dadanya dua hati. Satu saja. Jadi kalau kau isi yang lain di dalam hati, Allah pun kau isi, makhluk pun kau isi di sana, akhirnya terjadi bahak dengan batil, kompromi di situ, lawan dari di sana. Jadi yang sebetulnya apa? Sebetulnya perlu diisi dengan kebesaran Allah saja. Perlu diisi dengan kebesaran Allah dan hubungan yang baik dengan Allah. Biasanya nanti reflect dari hubungan yang baik dengan Allah itu, Allah memberikan kepada kau yang baik. Nah, nanti Allah kasihkan kau istri-istri yang baik. Walaupun kau berawek sana, berawek sini, tapi Allah kasih kau yang terbaik kerana kau menjaga hubungan dengannya. Begitu kan? Nah, Allah kasih kita suami-suami yang baik. Kan? Walaupun kau pun tidak kurang juga berkawan sana, kawan sini, berhero sana, berhero sini, mungkin begitu kan? Mungkin saja. Nah, Allah kasih yang terbaik. Kenapa? Karena kau berhubungan dengan Allah. Artinya apa?
Artinya orang yang menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala akan dapat kebaikan daripada Allah. Itu maksudnya. Jelas kan? Kalau kita sendiri mana ada fikir baik dan nyongan? Kita sendiri mana ada fikir baik? Kenal wawa, kenal wafa, kenal gigi, kenal macam-macam kita kenal. Apa kita ada fikir baik tak? Tiada. Kita fikir lain, fikir jahat saja. Kalau fikir baik, aku mau meminang wawa. Itu baru fikir baik, kan? Kan? Jadi kalau kau tidak berfikir begitu, kau fikir apa sebenarnya? Sebaliknya kan? No, kau pandai jawab sendiri, Pak. Siapapun begitu. Kalau dia tidak fikir baik, artinya fikir yang sesuai dengan Allah, yang diperintahkan oleh Allah, berarti dia akan fikir bercanggah. Jadi percanggahannya itu kita paham sudah. Dia fikir mau maksiat saja. Betul kan? Itu orang lelaki punya perangai. Jangan seperti itu kita. Nanti Allah Subhanahu wa taala murka dengan kita ini. Boleh takut saja, gemetar saja sebut ini semua. Sekarang. Nanti makan nasi hilang semua takut. Itu mau dirisau. Kan? Ya. Yang menasihkan tempat kita sendiri. Sebab Allah tak menasihkan kita sebab Allah Rahman. Ya betul. Jadi maksudnya apa kita membinasakan kita sendiri? Maksudnya apabila kita tidak menghubungkan hati kita, diri kita dengan Allah, di sanalah kita sedang melakukan kebinasaan ke atas diri kita sendiri. Itu. Pemahamannya macam tu. Kan? Jadi macam kalau kita kaitkan dengan manusia ni, kita kata ambil contoh bangkil. Bangkil dia sepatutnya berhubungan dengan mira dia saja. Kan? Sebab mira itu sepatutnya kita katakan begitu. Tapi tak celah-celah tu dia berhubungan dengan mbak itu, mbak ini, indun. Kan? Contohlah. Jadi ketika itu dia menyalahi. Maka apabila dia menyalahi, dia menerimalah kesannya. Kan? Ada duit dalam poket RM30, mbak tu pinjam RM10, mbak dia pinjam RM10, kan? Akhirnya dia tak cukup duit. Contoh, nak abang kata kemudaratan, kan? Macam itulah. Bila hati kita tak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nanti di sana kita sendiri yang akan merasakan kita kata kekurangan-kekurangan itu. Ini kita berdasarkan kepada fakta ilmu lah, kita sendiri pun tak boleh dapat sampai rasa macam tu pun. Kan kita cuma berandaian dan apa yang dibincangkan oleh para ulama kita begitu keadaan. Sehingga bila kita menghubungkan diri kita dengan Allah, bagus, elok, cantik, kita nyaman, kita senang, kita aman, tak ada perkara pun yang kita akan rasa susah di atas muka dunia ini. Begitu. Allah ya Allah. Jadi di situ menunjukkan makna memberikan kepada kita faham lebih bagus hubungan kita dengan Allah, lebih senang kehidupan kita di dunia. Ya. Senang bukan terkait dengan duit. Ada orang duit banyak lebih tak senang. Senang bukan terkait dengan harta benda. Ada orang harta benda banyak tapi tak senang. Kan? Tapi senang terkait dengan apa? Jawapannya senang terkait dengan hati yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan hati yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, di situ datangnya kesenangan, ketenangan dan sebagainya. Apa dalil? Ala tatma'innal qulub illa bi dzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati melainkan menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsu kamu semata-mata. Ini terkait dengan ilmu pada dasarnya. Walaupun datang dengan analogi, janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsu kamu semata-mata. Jadi ayat ini secara tafsirannya memberi dua makna. Satu, hendaklah kau mengaji, hendaklah kau belajar, hendaklah kau menuntut ilmu agama. Jadi kita jarang guna istilah ilmu agama, kan? Kita guna istilah ilmu apa?
ilmu dasar. Kita guna istilah itu. Walid tidak sama dengan orang lain. Orang lain memaknakan dengan ilmu agama. Apa? Iman, Islam, ihsan, itulah ilmu agama. Matematik bukan ilmu agama kah? Tetap agama bahkan. No. Sains tetap agama. Jadi kita sendiri yang membezakannya. Kan? Jadi oleh sebab itu berpegang dengan qawaid, dengan kaedah yang sangat mendasar. Jadi kita sebut ilmu dasar. Kalau ilmu agama itu global, menyeluruh semuanya. Kita sebut ilmu dasar. Jadi kalau di sini bilang, janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsu kamu semata-mata. Dimaksudkan dengan menurut hawa nafsu adalah kamu tidak mempunyai ilmu atau pengetahuan. Jadi itu dhabitnya. Dhabit begitu. Jadi kalau kau tidak mempunyai ilmu pengetahuan, kau jangan bercakap. Itu satu makna. Tapi makna yang lebih dekat di situ adalah kau hendaklah mempunyai ilmu, kau hendaklah belajar. Itu yang terdekat kan? Kau hendaklah belajar, kau hendaklah menuntut ilmu. Itu makna yang lebih munasabah. Kalau orang hari ini tidak peduli kepada ilmu, kita menjadi orang yang peduli kepada ilmu. Mudah-mudahan kita termasuk dalam orang yang selamat, gitu kan? Hari ini orang tidak peduli kepada ilmu yang namanya tauhid, fiqh, tasawuf yang kita namakan sebagai ilmu dasar, kan? Kalau kita menjadi orang yang peduli, maka mudah-mudahan kita menjadi orang yang selamat. Gitu. Okey. Kerana jika kamu berbuat demikian, jika kita buat begitu, bercakap tentang agama tanpa ilmu ataupun tidak mempelajari ilmu, kamu akan hancur lebur. Kamu akan hancur lebur. Berarti kamu akan rusak. Rusak tahap hancur lebur. Itu maksudnya. Karena ini ada tahap-tahap, orang pandai cakap bertahap gaban lah, tahap itu, tahap ini. Ini pun ada tahap juga. Kan? Kamu akan hancur lebur. Jadi hancur lebur itu dengan makna kamu akan rusak terus. Jadi manusia bila rusak dua perkara, rusak keseluruhan. Itu kita belajar sudah. Rusak rohaniahnya, maka rusak jasmaniahnya, rusak total. Ya. Atau kalau rusak akal dan hatinya, maka rusak tingkah lakunya, rusak total. Itu manusia. Kan? Jadi penjelasannya kita sebut di sana jelas sudah tu. Kamu akan hancur lebur. Dengan makna hancur yang total, rusak yang total. Jadi rusak yang total itu diukur dari mana? Akalnya rusak, hatinya rusak, tingkah lakunya rusak. Itu rusak total. Kamu orang perlu cekap ya itu, karena nanti kita berbincang tentang, kalau dalam ilmu tauhid nanti kita berbincang tentang fasik. Apa tahap akal, apa tahap hati, apa tahap tingkah laku. Munafik, apa tahap akal, apa tahap hati, apa tahap tingkah laku. Kafir, apa tahap akal, apa tahap hatinya dan apa tahap tingkah lakunya. Itu nanti kita bincang. Kita belajar tentang itu. Jadi sebab itu boleh ulang-ulang supaya kamu orang ingat saja sebutan-sebutan itu. Okey. Allah, boleh ulang ayat ini. Janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsumu. Ini ada dalil Al-Quran yang berkaitannya. Kita bincang sudah. Dalil Al-Quran Allah bilang wala ta'fu ma laysa laka bihi minal ilm. Surah Asy-Syura ayat berapa? 36. Surah Asy-Syura ayat 36. Wala ta'fu ma laysa laka bihi minal ilm. Jangan kamu bercakap sesuatu yang kamu tidak ada ilmu tentangnya. Kan? Wala ta'fu ma laysa laka bihi minal ilmi wa inna as-sam'a wal basara wal fu'ada sampai habis ayatnya. Surah Al-Isra, surah Al-Isra ayat 36. Nah, kamu dhabit saja di ujung itu supaya kamu ada rujukannya di situ kan. Dhabit saja, janganlah kamu bercakap tentang agama menurut hawa nafsu kamu semata. Jadi dhabit di ujungnya surah Al-Isra ayat 36. Karena jika kamu berbuat demikian, kamu akan hancur lebur.
hancur lebur air, rosak total. Bolehkah? Bolehkah pakai perkataan rosak total? Boleh kan? Sebab mau gambarkan total itu 3 perkara saja. Akal, hati, tingkah laku. Total sudah kan? Akal rosak, hati rosak, tingkah laku pun rosak. Itu total sudah kan? Okay. Dan hati kamu digelapkannya. Nah, itu gambaran kepada rosak total pula itu. Kan? Gambaran kepada rosak total, hancur lebur air rosak total itu tadi. Dan hati kamu digelapkannya. Dan Allah akan menggelapkan hati kita. Apa maksud hati digelapkannya? Tidak nampak lagi bayang hak. Jadi dia akan jadi macam mana? Yang batil itu dianggap hak, yang hak itu dianggap batil. Yang baik itu dianggap buruk, yang buruk itu dianggap baik. Itu bayangkan terjadi akhirnya. Dengan orang bilang, jangan kau wili-wili tayar bah. Kau ingat murah ke tayar itu, mau tukar itu rantai semua, kau wili-wili syok saja. Mau wili juga, nampak gelap hatinya. Dia tidak boleh rasa apa yang orang rasa. Tiada kena mengenai dengan yang hidup maupun yang telah mati. Kita tiada sudah bangkit. Tiada orang yang tangkap tayar sudah. Yang ada sudah taubat dia bah. Ada juga kan? Ha? Orang luar bah, bukan kita. Okey. Allah. Dan hati kamu digelapkannya. Ini boleh takut bah, boleh takut juga. Takut semua kan? Allah menggelapkan hati kita sampai kita tidak kenal yang hak, kenal yang batil. Sampai kita langgar-langgar saja, kita tidak ada rasa apa-apa. Ada kan manusia begini, ada kan? Masya Allah. Jumpa orang kampung minum arak. Minum saja tidak ada rasa apa. Orang bilang arak haram, kau tahu kan? Tahu. Tapi kenapa kau minum saja? Masya Allah. Enjoy. Orang kampung gitu. Tidak padan dengan orang kampung. Masya Allah. Amin. Jadi gelap hati kita, jangan sampai ke sini. Jangan sampai kita jadi begini. Ingat, kamu orang mau jadi macam mana ke depan itu hal kamu orang, walaupun mana tahu kan. Boleh doa yang terbaik saja. Tapi jangan sampai begini. Jangan sampai Allah Subhanahu Wa Taala menggelapkan hatimu. Kau tidak akan jumpa jalan keluar lagi. Kau tidak akan jumpa jalan baik lagi. Kau tidak akan berjumpa dengan jalan macam mana mau memperbaiki diri lagi. Kau hanya terus nanti. Begitu. Allah, Masya Allah. Dan iman kamu akan dicabutnya Allah. Ya Allah. Ini lagi terus. Dan iman kamu akan dicabutnya. Allah cabut iman kita. Masya Allah. Hujan. Alhamdulillah. Allah cabut iman dari kita. Ini berarti ini yang barangkali Allah sebut dalam Quran kan, waddu law kan, innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma izdadu kufran, kan, lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Wah, ini bermaksud yang paling dekat. Jadi Allah cabut daripada kita iman, menyebabkan kita kufur terus. Semazdadu kufran. Kemudian Allah tambah kekufuran kita, menyebabkan kita jadi kufur terus. Jadi kufur terus itu bermaksud Allah cabut iman daripada kita. Itu maksudnya kan? Berarti kita tidak mempunyai peluang untuk kembali menjadi mukmin, kembali untuk menjadi iman. Allah, ya Allah, jangan begitu. Berulang ayatnya. Kerana jika kamu berbuat demikian, kamu akan hancur lebur dan hati kamu digelapkannya dan iman kamu akan dicabutnya. Dan ilmu kebatinan, ay keruhanian. Dan ilmu kebatinan,
ai kerohanian kamu itu akan hilang. Kalau kita ada sedikit sebanyak ilmu kerohanian, ilmu kerohanian adalah ilmu yang kita sedang bincang sekarang ini. Ilmu memperbaiki diri, kan? Jadi Allah Subhanahu wa taala akan mencabut ilmu kebatinan. Allah Subhanahu wa taala akan mencabut ilmu kerohanian yang ada pada kita. Jadi kau tercari-cari saja, Lina, dulu ku belajar apa ya? Aku tidak tahu, lupa sudah apa yang ku belajar dulu. Paham tak? Kau cari tidak jumpa, karena Allah mencabut sudah. Kau jangan terkejut, Pak. Ini contoh saja. Nanti kau menangis di pokok, manggil itu pula. Tapi itu hakikatnya, kan? Allah cabut dari kita apa yang kita tahu tentang kerohanian. Tahu tentang akal, tahu tentang hati, tahu tentang tingkah laku, tahu macam mana memperbaiki akal, tahu macam mana memperbaiki hati, fungsi akal, fungsi hati, tindak balas akal, tindak balas hati, apa yang perlu ada di akal, apa yang perlu ada di hati, ubatnya apa, makanannya apa, semua kau tahu sudah sekarang, kan? Tetapi bila Allah mencabutnya, kau tidak tahu apa lagi, hilang, paham tak? Nah, ini yang kita bimbang, takut Allah. Ya Allah, peliharalah kami. Maka diberinya kuasa kepada syaitan ketika itu, ketika hilang sudah. Ketika apa ya? Ketika kamu akan hancur lebur, ketika hancur lebur sudah kita rosak total, kita bilang tadi. Dan hati kamu digelapkan, hati kita kemudian digelapkan oleh Allah, iman pun akan dicabut, Allah mencabut iman kita. Ilmu kebatinan juga hilang daripada kita, maka diberinya kuasa kepada syaitan. Diberinya kuasa, ada berbagai huraian kalau tengok dalam syarah. Maksudnya syaitan seolah-olah mendapat kuasa untuk merosakkan kita. Itu makna. Syaitan mendapat kuasa. Kenapa syaitan mendapat kuasa? Karena hilang sudah daripada kita ilmu. Itu. Kan? Kebanyakan huraian mengatakan syaitan boleh menguasai kita kerana jahilnya kita. Ini berarti ilmu merupakan pendinding yang kuat, begitu, daripada syaitan. Ilmu merupakan penangkal yang teguh daripada syaitan. Ilmu merupakan azimat yang ampuh daripada syaitan. Itu kan? Apabila Allah Subhanahu wa taala mencabut daripada kita ilmu, dalam masa yang sama hati kita gelap, iman kita tercabut sudah. Masya Allah, senang-senang saja syaitan dapat merosakkan kita, gitu kan? Itu bermaksudnya. Maka diberinya kuasa kepada syaitan, jadi syaitan dapat merosakkan kita. Selanjutnya, diberinya kuasa kepada nafsu kebinatangan kamu, artinya nafsu dapat merosakkan kita. Nafsu kita sendiri yang dapat merosakkan kita. Kan? Kemudian keluarga kamu, keluarga pun dapat merosakkan kita. Tahukah keluarga dapat merosakkan kita? Macam mana keluarga dapat merosakkan kita? Tidak tahukah? Kau nanti ada istri, kau mau pergi mengaji saja istrimu marah, Pak. Mengamuk-ngamuk saja dia. Kau pun tidak jadi pergi mengaji, Pak. Maka rusak, kan? Itu contoh paling mudah. Kan? Kau mau mana tu, Bakil? Aku mau pergi masjid, Pak. Mau belajar. Ada mengaji kitab. Ada walid datang mengajar di masjid kita sepitang ini. Kau duduk di rumah saja, Pak. Di rumah tidak boleh mengaji, Kak. Dia jerit pada kau gitu saja. Kau pun masuk perlahan saja balik, Pak. Duduk. Itu contoh saja, kan? Nah, keluarga itu mungkin anak-anak. Allah bilang dalam Quran begitu, kan? Allah sebut dalam Quran. Boleh tidak ingat ayatnya, tapi ada ayat yang menyebut tentang yang akan memusuhi kamu adalah anakmu, istrimu, kan? Ibu bapakmu, harta bendamu dan sebagainya yang menjadi musuh kepadamu. Cuba cari ayat. Tak ingat ini ayat. Kan? Jadi boleh harta benda, anak bina, isteri,
semua ini boleh menjadi musuh kepada kita dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita goreng ayam ke mah? Dapur kita goreng ayam kan? Bukan goreng ayam, ha? Goreng ayam. Dapur kita. Oh. Okey. Ayam. Cuba ayatnya. Anak isteri boleh menjadi musuh kepada kita yang berhubungan dengan Allah, melainkan mereka juga berhubungan dengan Allah, baru dia tidak jadi musuh. Faham tak? Suami boleh menjadi musuh dengan isteri, isteri boleh menjadi musuh dengan suami apabila salah satu daripadanya mau berhubungan dengan Allah. Faham tak? Begitu keadaannya. Sebab itu yang terbaik adalah bersama-sama. Jadi Sheila pun berhubungan dengan Allah cantik, Jamal pun berhubungan dengan Allah cantik. Wah, ini rumah tangga. Gitu kan? Begitu, faham? Nah, kalau kita berhubungan dengan Allah, pasangan kita tidak berhubungan dengan Allah, di sana akan ada permusuhan, betul kan? Ada jumpa ayat? Ha? Baca kuat gimana ni? Taranum Rush. Maksud ayatnya? Maksud boleh baca kuat. Tu dia. Oh, tu suara jantan ni keluar. Sesungguhnya ada di antara isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu yang menjadi musuh bagi kamu. Menjadi musuh bagi kamu. Terang ayat tu. Terang ayat itu kan? Nah, terus. Oleh itu awaslah, serta berjaga-jagalah kamu terhadap mereka. Dan kalau kamu maafkan dan tidak marahkan yakni mereka serta mengampunkan kesalahan mereka, maka Allah akan berbuat demikian kepada kamu. Pada sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah apa? Surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun ayat 14. Kamu orang tulis dan hafal. Tidak ada kecuali lagi, Pak. Semester 3 sudah. Jadi semester 3 penuh dengan hafalan. At-Taghabun. Ya. Nah, apa nama dia? At-Taghabun. At-Taghabun. Betul tak? Taghabun. At-Taghabun. Taghabun. Tu, ayat berapa? 40. 14. Jadi secara ringkasnya ada ayat, ada dalil yang menunjukkan kan isteri-isteri boleh memusuhi suami-suami untuk hubungan dengan Allah SWT. Begitu juga sebaliknya, suami-suami pun boleh memusuhi isteri untuk hubungan dengan Allah SWT. Jadi boleh jadi musuh antara keduanya. Faham tak silap? Melainkan sama-sama punya hubungan dengan Allah. Bangkit ada hubungan yang bagus dengan Allah. Mira pun ada hubungan yang bagus dengan Allah. Sama-sama saja, itu yang terbaik. Tapi kalau Mira ada hubungan dengan Allah SWT bagus, Bakil tiada, Mira mau pakai tudung pun dia marah. Kau ni macam mau pergi tengok orang mati saja, Pak. Padahal Mira itu mau tutup aurat, Pak. Kan? Mau jaga hak Bakil, Pak. Mira itu kan hak Bakil. Kau bayar maharnya. Kau menikah dengan dia 20,000 kan? Nah, yang menjaga aurat untuk kau, Pak. Kau saja boleh lihat dia. Kau marah-marah dia. Dia mau pakai tudung, kau bilang kau ni macam mau tengok orang mati saja. Bukan mau tengok orang mati, Pak. Okey. Kenapa kau marah dia? Kau marah itu kerana kau tidak ada hubungan dengan Allah. Dia yang ada hubungan dengan Allah. Faham tak, Pak? Itu contoh saja, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Faham tak? Bezanya begitu kan? Allah Subhanahu wa taala.
Walid faham bahawa semua ini masuk saja dalam hati Walid. Kamu orang tidak tahu macam mana. Nah, sampai di mana tadi? Keluarga kamu, maka diberinya kuasa kepada syaitan untuk mengganggu kita, merosakkan kita. Diberinya kuasa kepada nafsu kebinatangan kamu. Berarti nafsu kebinatangan kita yang kurus, kering saja. Apabila Allah mencabut semua itu, dia jadi gemuk, kuat, berdaya untuk merosakkan kita. Begitu. Dan keluarga kita pun mungkin menjadi musuh saja kepada kita. Ya, Walid pernah terima ini. Keluarga Walid pernah keluarga, kaum keluarga, bukan keluarga dekat. Keluarga dekat alhamdulillah. Jadi keluarga yang lain, sepupu lah, bapak saudara lah, kan boykot sebab Walid mau belajar agama. Kan? Walid pilih untuk mengaji agama. Walid pilih untuk belajar aliran agama. Tidak mau aliran sains, doktor semua tidak mau sudah. Kan? Jadi sampai Pak saudara Walid, Pak Ngah Walid bilang, kau ini nanti mau kerja apa? Kan? Kau nanti tengok abang itu, abang ini hebat-hebat, kau mau kerja apa? Sampai begitu, ayah Walid diam saja, kau pergi. Ayah Walid kata, jangan ikut dia orang. Kan? Jadi itu maksud, antara maksud. Okay? Ada saja yang akan memusuhimu. Kerana apa? Kerana kau mau menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu maksud. Jiran kamu katanya, jiran-jiran pun boleh memusuhi kita. Kalau kita mau kepada Allah, mau hubungan dengan Allah, mereka tidak mau berhubungan dengan Allah, akan jadi musuh. Kita di sini buat pengajian, Makcik Ija di sebelah buat pampe. Macam mana itu? Nah, kita pun oleh kerana pampe Makcik Ija dengan Pakcik Arif terlalu kuat, kita lagi kuat kan? Sampai pecah kita punya sound system, rusak kita punya sound system. Contohnya begitu kan? Jadi alhamdulillah Makcik Ija pun mau mendekatkan, mau menghubungkan diri dengan Allah. Pakcik Arif pun mau menghubungkan diri dengan Allah. Di sana ada seorang lagi, apa nama pakcik itu? Abang kan? Anak menakan kan? Anak menakan. Jadi abang apa? Abang Faiz. Abang Faiz dengan kau apa nama dia tahu? Dia orang pun mau mendekatkan diri dengan Allah SWT. Akhirnya alhamdulillah kita sama-sama mau mendekatkan diri dengan Allah, sama-sama mau menghubungkan diri dengan Allah. Jadi tiada masalah. Faham tak? Begitu. Sampai-sampai makcik ini, Kak Jenny pun, dia pun mau menghubungkan diri dengan Allah SWT juga. Nah, Kak Jenny ini, Makcik Jenny ini, walaupun dia agama lain, kita agama lain, dia pun mau menghubungkan diri dengan Allah. Dia bilang Walid begitu. Alhamdulillah bilangnya. Ada mengaji-mengaji, dia pun boleh dengar. Terkejut lah. Dia pun mau dengar mengaji juga. Yang kamu orang mengaji tidak mau dengar. Mau kan? Okey. Begitu juga katanya, apa lagi? Maka diberinya kuasa tadi jiran kamu, sahabat dan rakan kamu. Begitu juga sahabat dan rakan kita pun boleh merosakkan kita. Sahabat berarti kawan terdekat. Dalam konteks ayat ini, sahabat artinya orang yang terdekat. Rakan, sahabat dan rakan kita boleh pakai satu makna saja. Sahabat dan rakan pun boleh merosakkan kita. Betul kan? Pernah bang duduk di Kuala Lumpur buat projek besar, sampai hanyut saja, sedar-sedar sembahyang pun sudah kelam kabut sudah. Duit banyak, tapi tidak tahu ke mana. Makan sentiasa besar-besar saja. Lalu pergi makan tempat yang ada hiburan. Sini makan, sana ada karaoke, sambil makan sambil tengok orang nyanyi. Lagu 60-an saja. Orang tua-tua gitu kan. Di Kuala Lumpur. Itulah. Sedar-sedar, Walid hanyut dengan seorang rakan. Walid berteman, berkawan dengan orang yang tidak dekat dengan Allah. Bahkan dia semakin jauh dengan Allah. Kita akan turut-turut saja jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia boleh tinggal, lari balik ke Kedah. Itu sebagian daripada cerita. Okey. Apa lagi? Nah, jin katanya. Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak boleh mensabitkan dengan Allah. Ini jenayah kita, ini kesalahan kita kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala cuma melakukan apa yang kita sebutkan tadi.
cabut iman, gelapkan hati, begitu kan? Cabut kita punya ilmu kebatinan ataupun ilmu kerohanian sampai-sampai diri kita terdedah. Ini maksudnya sekarang. Diri kita terdedah, tidak ada lagi yang membantu kita, tidak ada lagi yang mengikat kita, menambat kita, memagari kita, tidak ada lagi. Maka ketika itu, Allah Subhanahu wa taala membiarkan jin-jin menguasai kita. Ini terjadi sudah kan, banyak kan? Ini kamu orang ada pengetahuan sedikit sebanyak. Walid mau cerita nanti kamu orang pun tidak paham. Kamu orang tengok sendiri sudah kan bagaimana jin-jin boleh menguasai saja manusia-manusia. Begitu juga binatang pun boleh menguasai kita, merusakkan kita. Dan segala makhluknya berarti banyak lagi makhluk Allah Subhanahu wa taala untuk menguasai kamu, boleh menguasai kita. Jin boleh menguasai, boleh ulang baca ya. Jin boleh menguasai kita, rakan-rakan, sahabat-sahabat boleh menguasai kita, jiran-jiran boleh menguasai kita, keluarga boleh menguasai kita, kan? Nafsu kebinatangan kita pun boleh menguasai kita. Itu kita belajar sudah tentang nafsu kebinatangan. Macam mana dia menguasai kita. Maka semua ini boleh menguasai kita dan mencenderungkan kita untuk hanyut terus, lalai terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Betul kan? Kalau kita fikir-fikirkan memang begini keadaan yang terjadi sekarang. Kita nanti timbul, dia orang ini tidak takut dekat Tuhan kan? Sampai kita bercakap begitu kan? Bukan dia orang tidak takut, tapi rasa takut itu sudah cabut, sudah terkeluar dari mereka. Sebab itu mereka mampu buat jangan. Orang curi itik kita pikir, ini tidak ada rasa takut pada Allah kan? Macam kita bertikai kan? Kita dengar cerita orang berzina begitu, ini mereka tidak rasa takut kepada Allah kan? Kita dengar cerita orang buang anak dalam parit. Kemarin semalam kau tengok Facebook ada anak, ada jumpa lagi di mana di Perak, bayi dalam parit mati sudah, buang bayi dan bayi itu dikenali sebagai Melayu, keturunan Melayu, mati sudah bayi. Kalau bagi Walid pun Walid mau kan mah? Kami mau kamu orang kalau ada bagi kami saja aku sebut saja. Kesian kan? Tapi kita pikir, apa dia punya mak ni tidak takut pada Allah kan? Tidak fikir kan? Macam-macam kita nanti andaikan. Ibu bapaknya, si pelaku lelaki perempuan tidak takut. Macam-macam kita sebenarnya bukan mereka tidak takut. Sebenarnya Allah sudah cabut dari mereka rasa apapun terkait Allah Subhanahu wa taala. Di situ bahayanya kan? Dan kita takut yang itu. Allah. Masya Allah. Ya Allah. Dengan itu katanya, dengan itu kamu hidup dalam dunia ini. Dengan itu kamu hidup dalam dunia ini dalam kegelapan. Satu kita kena buang ini, bahasanya salah. Dengan ini kamu hidup di dunia. Dalam yang pertama tukar kepada di. Dengan itu kamu hidup di dunia ini dalam kegelapan. Itu baru betul. Jadi kita hidup dalam kegelapan saja. Tidak ada nur yang menunjuk, menerangi kita untuk kita kembali kepada kebaikan, kembali kepada Allah SWT. Tidak ada, gelap saja, kita hanyut terus sampai mati. Walid tidak berani bercakap, tapi mau ambil iktibar juga kawan Walid itu. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dia. Walid cuma tahu dia sembahyang subuh sekali seumur hidupnya bersama dengan Walid. Cuma dia datang jumpa Walid, mau jumpa Walid, ajak Walid keluar. Walid tidur sudah di telefon. Ada mana? Walid bilang ada rumah. Mau ada mana time-time kan? Dekat pukul 3 pagi sudah. Dia bilang mau datang jumpa. Ada di mana? Dia bilang mau atas highway, mau datang sudah. Jadi Walid tunggu jangan datang, ambil Walid keluar. Sampai di masjid, jalan saja, tidak tahu mau kemana. Teman dia saja, sembang saja dengan dia. Dia kepala sudah rusak, kan? Sampai di masjid, keluar jumpa Walid, ingat lagi. Kan subuh, pergi pusing, naik highway, keluar, masuk jalan biasa. Sampai di keluar jumpa subuh, masuk tu subuh. Walid pun ajak dia solat subuh.
Walid pergi solat buat. Sekejap lagi kau datang, kau pergi dulu, kau pergi. Walid pergi solat. Ya. Dia bilang sekejap dia datang. Walid lepas solat, Walid datang, dia tidak datang. Sampai Walid paksa dia. Walid cakap, Datuk, kalau nak mati dalam keadaan kita kufur kepada Allah, ya tak solat. Kalau nak mati dalam keadaan baik, sila solat. Baru dia keluar, mungkin terpaksa saja. Walid perhati daripada jauh dia solat. Jadi sebelum itu Walid sudah bersemang dengan dia tidak pernah solat. Bukan dia, ibu bapaknya pun tidak solat. Jadi datang anak isterinya pun tidak solat. Di akhir penghujung hidupnya menderita saja. Walaupun duit banyak, kaya raya, menderita. Isterinya ada lelaki lain, kan? Faham tak? Menderita saja itu. Okey, meninggal sudah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dia. Kita ambil iktibar ya, bukan kita bercakap tentang buruk. Kita ambil iktibar saja. Meninggal sudah di atas highway, masuk surat kabar. Lepas 2 hari baru orang tahu meninggal. Itu pun orang sudah bau pelik-pelik juga. Sorang-sorang diri. Okey. Jadi dengan itu kamu hidup dalam dunia ini. Dengan itu kamu hidup di dunia ini dalam kegelapan. Berarti kita hidup dalam kegelapan saja. Kegelapan di sini maksudnya kebatilan. Nah, balik kepada makna yang kita sebutkan tadi. Kegelapan ai kebatilan. Jadi hidup dalam batil. Salah tapi rasa betul saja. Kan? Orang datang mengajar di masjid, orang datang mengajar di surau, orang datang mengajar agama, itu yang salah. Dia yang tidak datang masjid, tidak datang surau, tidak datang mengaji, tidak datang sembahyang, itu yang betul. Ini yang terjadi. Banyak sudah. Kan? Kami ada pengalaman, Pak Haji Nafiah pun ada pengalaman sebab dia menguruskan masjid. Macam-macam perangai ada. Bukan dia datang masjid, masjid pun tidak datang, solat pun mungkin tidak, mungkin dia, mungkin tidak saja. Tapi dia punya hentam, dia punya kritik, dia punya, Masya Allah. Itu kegelapan. Kan? Jadi kita takut keadaan ini. Kita takut kita nantinya hidup di dunia, ke depan kamu orang nanti dalam kegelapan. Itu yang perlu ditakuti. Faham tak? Dan sekarang kita sedang berada dalam petunjuk rahmat Allah. Ke depan takut kita berada dalam kegelapan. Dan hanyut saja kita. Sekarang anjung bukan main dengan kopiahnya, dengan serban merahnya, dengan apa. Nanti kita bukan berdoa, ini contoh saja. Kan? 3 tahun akan datang dia pulang Sabah, di jambatan Tamparuli dia jatuh di riba kegelapan. Boleh jadi begitu kan? Jadi kita bukan mendoakan kau anjung, mudah-mudahan kau soleh saja. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Dan itu di dunia tadi kan? Dan dengan itu kamu hidup di dunia ini dalam kegelapan. Itu di dunia kan? Dan azab neraka akan kamu terima di akhirat kelak. Allah. Dan azab neraka akan kamu terima. Berarti di akhirat kelak kamu terima azab neraka. Itu bahasa mudah. Dunia hidup dalam kegelapan, di akhirat terima azab neraka yang maha pedih. Subhanallah ya Allah. Ampunkan kami ya Allah di dunia dan di akhirat. Berilah petunjuk kepada kami. Mohon Allah Subhanahu wa taala memimpin dan membimbing kita, itu kan? Karena kita ini degil. Kita ini keras hati, kita ini degil. Sepatutnya hari ini kita jadi bagus, esok kita jadi bagus terus. Tapi kita mau jadi bagus saja ambil masa berhari-hari, bertahun-tahun mungkin. Mau jadi bagus saja. Tapi Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang kan? Masih lagi memberi rahmat pada kita berada dalam majlis ilmu. Boleh saja Allah mau sesatkan kita. Kan? Kita berhenti di situ. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-24. Janganlah engkar kepada Allah. Ini kita bincang tazkirah saja. Selepas ini Allah a'lamu bishawab. Satu kitab saja. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada soalan tak? Ya. Haiwan menguasai yang tadi dalam itu. Maksudnya ada banyak-banyak, macam-macam. Sampai salah satu maksudnya adalah kita tidak menjadi
orang yang baik kerana dia. Ada orang jadi baik kerana lembu, kau tahu kah? Ada orang jadi baik kerana kambing. Ya, faham kan? Nah, kita kerana lembu, kerana kambing, kerana apapun haiwan kita tidak jadi baik, bahkan terus bermaksiat kepada Allah. Ada orang jadi baik kerana anjing. Itu dalam kisah para wali. Ya kan? Jadi maksudnya haiwan yang ada di sekelilingnya itu mendorong dia ataupun memberi ilmu kepadanya ataupun memberi impak kepadanya untuk menjadi bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Nah, dalam kes yang kita bilang tadi, haiwan pun menguasai, Allah takdir haiwan menguasai. Maksudnya haiwan itu tidak memberi kebaikan kepadanya untuk berhubungan dengan Allah, memberi keburukan kepadanya. Kau makan ayam, ayam itu memberi keburukan kepadamu. Macam mana ayam memberikan keburukan kepadamu? Bukan kolesterol tinggi, Pak. Itu cerita lain. Maksud memberi keburukan kepadamu ialah kau tidak tahu bersyukur pun, walaupun kau makan ayam yang hebat itu tadi, daging yang hebat itu tadi. Faham tak? Nah itu. Bahkan lebih menyebabkan kita kufur saja. Semakin kita hebat makannya, hari ini kita makan rusa, tambah kufur kita. Besok makan biawak, tambah kufur lagi. Lusa makan gajah, tambah kufur lagi. Begitu kan? Bagi semakin makan hebat, semakin kufur kita kepada Allah SWT. Itu maksudnya. Faham kan? Nah, itu maksudnya. Okey, lain ada soalan kan? Habis, tiada soalan. Fas kau macam mau tanya saja. Kau yang goreng ayam tadi kan? Kan? Siapa yang goreng ayam? Mama kau yang goreng. Kenapa kau biarkan mama kau yang goreng? Tadi? Fia? Atul? Kau yang goreng ayam, Atul? Kau pakai resepi mana? Kau mau iktiraf dia punya goreng ayam, Pak? Mau kasih sijil dia goreng ayam itu? Kau itu boleh tanya resepinya, resepi siapa? Nenek punya resepi. Jadi resepi sendiri. Kau sudah pandai kreat. Resepi mama. Boleh kasih dua sijil, kau pun dapat sijil, mama pun dapat sijil. Mama dapat sijil Maha Guru. Okey, ada soalan lain? Habis? Tiada. Ini kita ada tetamu ya. Ini anak Walid ya, jangan siapa-siapa pun jeling-jeling anak Walid ya. Marah nanti. Ada 3 orang anak Walid, kecil 1, nama adik, tengah seorang, nama sederhana, besar sekali seorang. Dia akan ikut mengaji kita insya-Allah. Pelan-pelan lah ikut mengaji kita. Ikut mengaji kita kan? Malam-malam kan? Malam-malam dia ikut mengaji kita. Nanti kita cari kitab-kitab kalau ada. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.